Tiprasa rok ayuk lokthung. Umakanta school ni bwskango Rabindranath Thakur ni murti no achukri man gwlwk. Chini bubagra ni mukumu no hui man gwlwk. Hai khe choba choli na. O bukhuk rok phai bai de. Chini laibuma no mwthang de. Ha bubagra ayuk lokthung. Ha bubagra ayuk lokthung. O takhuk rok phai bai de. Ha bubagra ayuk lokthung. Umakanta Academy School bwskango Rabindranath Thakur murti no achukri chini dophano mukumu no hui man gwlwk. Hai khe choba choli nai. Hai khe choba choli nai. Tiprasa rok ayuk lokthung. Ha bubagra ayuk lokthung. O takhuk rok phai bai de. Thansani mari yachak de. O bukhuk rok phai bai de. Thansani mari yachak de. Ha bubagra ayuk. O bukhuk rok phai bai de. Chini mukumu no mwthang de. Hai khe choba choli na. Tiprasa rok ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Puilano joto phai manjak phainai chini media rokno belai kheno kha kaham yapharo tei hambai yapharo. Tai chini o busy ni jorao phano, achomsa program ringmani jora phano, chini hakchal sampani phai manjak phainai joto chini chobani sengkrak rokno ani paiphlai hambai tei hamjakmung yapharo. Tei haino hai chini bubagrano bo khulumung yapharo. Chwng tini Ramchandraghat Tipra Mothani wngwi chwng tini kaisa peaceful protest rally khlaikha. Chwng nukha thanai salnwi saltham swkango chini laibuma eba chini kusung kusung tonglangnai chini bubagra swnam kwlangmani bumung gwnang school Umakanta Academy ni bwskango Rabindranath Thakur ni murti no achukriwi chini mukumu no huna naimani no chwng belai no selengo. Abono tei chwng tini khadomani tini o homsang rally. Chwng sana naio, chwng Rabindranath Thakur no chwng jotesto chwng sonman rio, respect rio. Phiyaba chwng bono sonman rio hinwi chini dophani eba chini Tiprasani eba chini bubagrani laibumani bwskango sitra khlaiwi kaisa laibumano phunukna naimano chwng belai kheno kha sajak eba kha dujak. Chwng tini o murti bwskango chini rina naimano chwng mani maya. Chwng sana naio, nwng tumung jodi murti khaina naikha hwnkhe chini bubagrani murtino a Umakanta school bwskango khaijakna nangthung. Tai chwng omo bo naio, chini Ujjayanta Palace, chini bubagrasongni rajbarini bwskango je murti kainwi tongmani, abono dati dati norjaknai nangthung. Aro chini bubagra Maharaja Bir Bikram tei Maharani Kanchan Prabha Devini murtino achukrina nangthung. Tai Astabal Mathno Swami Vivekananda khlaimani, abono bo haino hai phirogwi o bumungno kiphilna nangthung. Abo chwng joto Tiprasarok chwng abono naio. Tangwi himale chwng chini mukumuno chwng kusung kusung khlai chwng bono kwthang tonna naio. Tamokhe chini Tiprasani chini borom, chini bubagra chini borom, chini ha bubagra kwlang thamano chwng naithok khlai twi dului chwng tonina muchungo. Aboni bagwi chwng joto tini Tiprasarok joto jagano eba chwng Tipra Motha wngwi joto district-o no chwng tini omo hai khaduma rally phunugwi tongo. Chwng obono chwng government no appeal khainai. Chini chwng chonghomani chini legislature rokno chwng obono appeal khainai. Chwng bono request khlainai. Norokno chwng chini khorang wngwi chwng norokno chongwi rohorkha. Norok tabuk chini o laibumano hwn naithani o eba chini bubagra swnam kwlangmani chini mukumuno khel khaithani o norok jotesto nong responsibility tongo. Chwng norokno request khainai, dakti dakti no o Rabindranath Thakur ni murti no norwi rijaknai nangthung. Chwng Rabindranath Thakur ni murti no chwng kaimani chini kunu bada kwrwi, bor kubuni jagao kaithung, abo chini kunu dukhu kwrwi. Phiyaba chini bubagra tang kwlangmani Umakanta Academy, abo chini kaisa borom, abono chwng bwskango chwng kaimani no chwng mani maya, amono chwng tini twi no chwng khadumani chini rally khai. O bukhuk rok phai bai de. Chini mukumu.